Helo boys, croeso I Llew-Fod. Wel, mae Jamie Roberts, Ken Owens a Stephen Jones a fe newid I bod yn gwylio'r gêm yn erbyn cochion Queensland. A Stephen, o'n i'n disgwyl i'r flwyddyn yma I fod tym bach o fwy gystadleuol. Mae'r sgorfwrdd yn awgrymu nad oedd hi. Be nes ti o'r 80 munud na? Well, a lot of positives i'r Llewod. O'n i'n hoff iawn fel oedd haneri diware. Great gweld Gibson Park allan ar y ca. A Donia Finn Russell ar ei gore. Wnaeth y ddoi symud y bel i'r gwagle. Gaeth ni llawer y llwyddiant fel wnaethon ni fel tîm trosglwyddo'r bel heddiw oherwydd oedd llinell amddiffynol y Reds yn sefyll nôl a herwydd ni o'n i'n gallu trosglwyddo'r bel yn dda. Ethon nhw dechrau dy tan yn ei boliau ddo, ond nhw? Do, maen nhw wastad yn mynd I, yn gyrfa chwaraewyr yma. Dim ond unwaith maen nhw'n cael cyfle I chwarae yn erbyn y Llewod. So maen nhw wastad yn mynd I dechrau da, fod yn angerddol a creu argraff ar y tîm. A o'n nhw wedi rhoi'r Llewod dan pwysau, ond beth oedd yn neis gyda'r Llewod, wnaethon nhw adeiladu trwy'r gêm, yn amddiffynol yn nhw'n gryf iawn, y system yna yn ei lle. A wedi, fel ych chi'n gweld, fel oedd y gêm yn ymlaen, oedd y dwyster yn cynyddu, oedd y camgymeriadau yn lleihau a nhw'n mynd trwy'r lefelau. A dden margyn I gallu adeiladu am y gêm nesaf a wedi at y gêmau prawf. A dim ond un Cymro yn ffodus sydd ar ôl yn y daith, Jac Morgan wrth gwrs, ond gath y gêm da yn do. Gath e fwy o bel falle yn yr hanner cyntaf, ond nath e weithio mor galed a fi wrth gwrs o seren y gêm. Wel, seren y gêm, perfformiad cryf iawn gan Jac, a mae fe rwng I fi, mae fe rwng fe a Josh Randolph am y Cris saith yn y gêm prawf cyntaf yna yn Brisbane, a mae fe wedi cael gêm hynod o dda heno, a roed traflanau am y Cris na, ond edrych, pethau ydych chi ddim yn gweld. Okay, mae wedi cadw'r bil yn gryf, mae fe'n gryf dros y bil, ond jyst y gwaith I bant o'r bil. Pan mae'r edrych ar y ceisau arall, mae fe'n cynorthwyo yn gyflym iawn. Mae fe chwarae'r o fri, a mae fe mor braf gweld yn perfformio ar y lefel eicha. A cais bychfyd iddo fe, sy'n wastad yn neis. Ond fi'n cofio'r daith, diwetha Ken, oedd lot o sôn am y frwydr yng Nghoti a Jamie yn dod am y Cris rif da. Siwr bydd Jac yn timlo ar ôl perfformiad fel yna, achos gath Josh gêm da iawn yn erbyn Western Force. Do, a na beth sy'n angen. Mae angen y cystadleuaeth na yn y garfan I wneud yn siŵr bod y tîm prawf yn barod am pan mae'r ein dod. Gath Josh van der Fleer gêm dda Di Sadwrn, mae Josh wedi cael, gath Jac gêm dda, hynod o dda, heddi wedi rhoi marcar arall lawr. A mae angen y cystadleuaeth na, fi'n siŵr bod nhw wedi dod yn ffrindiau. Ond I fi ofyn I chi ddow, I chi rili... Pa chi gystadlu am y Cris na? Na'r challenge mwy. Be, bod yn gyfeillgar gyda? Wel, mae da chi uchelgais fel tîm I ennill y gêm y prawf, right? A hefyd uchelgais fel unigolyn I bod yn y tîm prawf. A sech chi'n, y ddau na'n redeg wrth ochr ei gilydd, a sech chi'n neud fel unigolyn ar taith yma, hwnna'r prawf mwy ar taith. Achos dyn nhw'n mynd I mod ar taith Llewod, ond ddim moyn waren y gêm y prawf, right? Dych chi moyn cyrraedd y tîn, ond sut chi'n mynd am beth I wneud na yn holl o bwysig. Siwr ni Stephen yn byti wneud hwnna gyda Jamie George Ken Owens? Ond na ffordd chi'n dangos parch fi'n credu. Ffordd chi'n ymarfer yn erbyn eich gilydd, ffordd chi'n dangos yn y perfformiadau ar y disadwn, ond fel wedyn ni pan mae'r penderfyniad yn cael ei wneud, pwy bynnag sy'n dechrau ar y fainc neu ddim yn rhan o'r gemau prawf na, fel chi'n gweithio da'ch gilydd I cefnogi eich gilydd nes y gêm yna. Am rai gweud, yn 2021, oedd Jamie wedi llanw'r rôl na yn gret, nath e ddim chwarae yn y gemau prawf, a nath e cefnogi fi a Llew-Fod a hefyd Rory Best yn 2017. Nath e cefnogi'r ddau o'n ni I wneud yn siŵr bod ni wedi cael y paratoadau oedd angen I fod yn iawn am y gemau prawf. A fi'n credu na cryfder y garfan a ffordd mae'r diwylliant na wedi cael ei cynyddu yn ystod y daith. I fod yn llwyddiannus fel garfan, mae rhaid pob chreiwr cyfrannu. Fi'n cofio pan mes I De Affrica yn erbyn Ogara. A siwr gymryd parch dy fi at Ogara, ond o'n i'n gwario lot o amser hefo fo. Ar y cam arfer, neu jyst yn cico, ond chi'n dysgu hefyd lot o'r chwaraewyr chi'n ar y taith efo. Be nes ti dysgu fwyaf o dy gyfeillgarwch ti gyda Rog? O'n i'n dwlu fel oedd yn ymarfer I cico, ond fel oedd yn gallu trosglwyddo fe'r gêm, fel pitch geography fe, fel oedd yn deall pryd I cico, pam I cico, so cymeres I hwnna wrtho fe. Wel, mae hwnna'n arfain fi mewn y cwestiwn nesaf. Nes I sôn am y haneri.
yn dateb gyntaf di. A ni'n gwylio Finn Russell fel cefnogwr, fi'n joio gwylio Finn yn chwarae, mae fe'n real maverick ond diwan. Fel hyfforddwr, siwr i ti'n delio gyda chwaraewr mor unigryw? Wel, mae fe'n chwaraewr mor talentog. Ie, mae Tymach yn unigryw, ond swydd chi fel hyfforddwr i cael y gorau allan o fe. Oherwydd i fi, mae fe'n gallu agor ramddiffyn lan y go gloi, mae fe'n gallu rhoi chwaraewyr mewn i gwagle, mae fe gweld y gêm yn dda, a dros y blynydde mae fe wedi eiddfedu, a mae gêm wedi gwella pob blwyddyn, a i fi mae fe'n wario hynod o dda ar y foment. Am gymeriad i gael yn y garfan fyd? Na, mae fe'n cymeriad, ond yr amser sydd da fe ar y pêl, rwy'n ni'n gweld disarn a heddi hefyd, pan mae fe ar y trod flan, mae amser da fe, mae'r gweledigaeth, ond nes i mwynhau chwarae gyda fe yn 2021, dath e off y fainc yn y trydydd prawf, oedd Dan Big yn newydd mynd bant, ac yn meddwl, be pwysau ymlaen nawr, a falle cymeriad e newid, a just cymeriad arnoi'r ca, just gwe, let's have a bit of fun, efe. A na meddylfryd fe, mae fe moyn mwynhau'r gêm, a pan mae fe'n neud ni, mae fe'n llyfr yn y ffordd mae'n chwarae. Wel, mae Steve wedi sôn fel hyfforddwr. Fi'n meddwl o ran falle amddiffynwr. Sut fi'n amddiffyn erbyn y boi. Pryd chi'n meddwl mae'n mynd i cadw'r bil, mae fe'n cicio. Pryd chi'n meddwl mae'n mynd i cicio, mae'n cario. Mae da fe'r skillset cyflawn fel maswr. Fi'n meddwl mae fe'n cerdded mewn y Crys Deg na am y prawf cyntaf yn Brisbane. A Jamison, Gibson Park, yr rif naw? Wel, mae rhaid i fe ware to. Oedd yn braf gweld y ware heddi, fi'n meddwl gêm arall o dyna fel bydd yn barod i cychwyn y prawf gyntaf nhw. Fi'n mynd ofyn ti nawr hefyd am Elliot Daly, chwaraewr arall sydd wedi chwarae yn dda iawn ar y daith mae hyd yn hyn. Yn anffodus, wnaethon ni weld yn mynd bant o'r ca, yn dal i fraich e. Ges ti di anafu mewn ar doi daith, yn do? Pa mor anodd, mae'n anodd delio gyda anaf mewn unrhyw gêm, ond mewn sefyllfa fel hyn, pa mor anodd yw e? Ie, level top y gêm, Anna gyd yn anelu at y brig o'r gêm, right? Mae mor drisgol Thomas sy'n afon wrth diwetha, mae Tofid drosto, a jyst gobeithio'r gorau am Elliot Daly, right? Bydd yn cael X-ray. Fi'n jyst yn gobeithio'r gorau bod e ddim wedi fractio'r broech na. Ond gawn ni weld. Ie, jyst o ran cael ein afi ar teithiau Llewod. Fi'n cofio gwylio fideo 97, right? Ond i'n tyfu lan efo gwylio y tîm yn De Africa, gweld Rob Howley di anafu. Cyn y gêm prawf y cyntaf na. 2013, fast forward, 16 blwyddyn. Fi oedd yr un oedd ar y physio bed yn crio, a Rob Howley di cedd mewn fel hyfforddwr. A dde mor full circle moment. A ni'n ffodus iawn, gaethon nhw wedi cadw fi ar y taith, o'n i wedi dod yn ffit. Ond i'r boys ma nawr, mae rhaid nhw roi popeth mewn i'r gêm. Os chi'n cael ei anafu, the rugby gods are not smiling on you, right? A be fi'n ffynd yn anodd yw, ni'n eistedd fan hyn, a ni'n gobeithio bydd Elliot yn fel o'n i'n gobeithio, Thomas yn iawn, ond anffodus nad oedd e wythnos me. Ond wedyn, ni'n mynd mlaen i siarad am, wel, pwy falle deif mas yn ei lle fe. Mae hwnna'n rhywbeth anodd iawn i sôn am, ond na'r gêm efe, mae anafiad yn digwydd a mae fe'n galed ar y chwaraewyr sydd mynd i. Gyda os ni'n colli Elliot Daly, y reswm mwyaf mae fe ar y daith yw, mae'n dylentog, mae'n chwaraewr hynod o dylentog, mae'n gallu chwarae y nifer o safleoedd a cico pwyntau hefyd sydd yn pwynt o gwahaniaeth lot o chwaraewyr arall. Ond fi'n credu y profiad sydd da fe, hwn yw trydydd daithau nawr. Mae lot o profiad o ran yn y garfan o ran rygbi, ond mae fe'n gwahanol cael y profiad na i chwarae yn teithiau y Llewod. A fi'n credu na lot o reswm oedd na. So gobeithio bydde'n iawn oherwydd yr arweinyddiaeth bydde'n siŵr yn dangos oddi ar y ca yn hynod o bwysig i'r daith. Mae fe wedi waren mae wedi bod yn y 23 am 11 gêm diwetha y Llewod. Na'r fath o brofiad o bosib bydd y Llewod yn colli. Mae'n anhygoel yn diwe. Ond ti'n edrych am falle os fydd rhaid Elliot o gytre, falle bydd ddim, so ni'n gwybod, ond pwy sy'n ar y stand-by wedyn, o'n i'n edrych ar Blemery falle, neu Furbank, Stewart, pwy ti'n credu fydd ar y stand-by list? Stewart fi'n credu, personol, ond y ffaith tri chwaraewr ti di enwi fyna, maen nhw gyd yn ymarfer, fi'n credu mae Becyn Alban yn waren erbyn y Maoris, mae Cymru yn Japan, mae boes Lloegr Ariannin, so pob un yn iach ac yn cadw hunan yn heini, so os gewn nhw'r galwad, byd nhw barod i fynd. Yn diddorol, mae'r dau cefnwr, o'n i'n meddwl falle, ti'n mynd i ymladd mewn y Crys 15 na,
ddau nhw sôn wedi wara. So Hugo Keane and Blair Kinghorn newydd cyrraedd mewn Australia. Sy'n ni wedi gweld y boys na'n wara to. Elliot Daly yn un o chwaraewyr na, os yw'n aros yn ffit, gobeithio bod e'n ffit, mae fe'n hefyd yn ymladd am y Cris 50 na. Reit, chi'n cael cwestiwn bach o cefnogwr nawr. Dych chi'n licio cael cwestiwn bach o cefnogwr? Pam ti'n disgwyl mi fel a Ken? Ti eisiau nodan neu ti'n disgwyl? Yeah, great. OK, cool. Clywed e. Joio'r enthusiasm. Right, cefnogwr Wallaby sy'n mynd i ofyn cwestiwn i chi heddi. Paul yw e, mae fe wedi bod yn gwylio'r gêm yn y stadiwm. Beth sy'n ti ofyn i ni, Paul? Got a question for the panel. Just wondering how you thought your forwards will go against the Wallabies when you didn't really do a great job against the Reds. The Reds actually have a pretty good pack, even though a lot were out. I thought you could have, they held up quite well, especially in the line-out mauls trying to go for tries. You should have been pulled up a lot quicker in some of those instances than you were. Thank you. Yr hyfforddwr, pundit, dyfarnwr a cefnogwr Paul fanna, Awstralia. A kind of ateb cwestiwn i hunan, a newn ni ofyn anyway. Beth ydych chi'n meddwl o'r blaenwyr, boys? Wel na, mae rai gweud, oedd y pac y Reds gyda 4 chwaraewr ryngwladol yn y 5 blaen. So digon o profiad na. Credu wnaethon nhw adeiladu fel eithon nhw ymlaen. Oedd y sgarmes symudol yn gryf dyn nhw wedi gosod sylfaen. Oedd bach o anghysordeb yn y sgrym pam dath y newidiadau ymlaen. Ond newn nhw gweithio ar hwnna fel mae'r daith yn mynd yn ei ymlaen. Ond o'n nhw'n corfforol iawn. Wedyn y J Jac Morgan, o Jim wedi gweud gynara. Y ffordd o'n nhw'n cliro mas y racket. O'n nhw'n corfforol iawn. Tyma bach fwy o cywirdeb, ond newn ni gweld hwnna fwy am yn y chwarae gyda'i gilydd, ond 52 o pwyntiau, ddim yn rhy ffôl. O'n i'n meddwl bod blaenwyr ni'n dda o gwmpas y ca. Nethon nhw croesi llinell fantais yn gyson. O'n nhw'n gyflym hefyd yn ystod yr 80 munud. A oedd hwnna wedi helpu creu y patrwmau ar lle i'r olwyr. So, o'n i'n bles iawn hefo blaenwyr ni. Ie, so ni wedi siŵr na Marw eto. Gath ei gêm dda iawn hefyd. Gath Marw gêm ffantastig, Jack gêm ffantastig. Marw fel captain. Llawer o chat i bod yn bit i Joe McCarthy. Falle lle fe yn y tîm yma ar gyfer y prawf cyntaf. Ond oedd Marw yn ffantastig o dda hefyd ar draws y cae. Pethau. Falle chi ddim yn gweld, ond mae gwaith i ffwrdd o bil yn môr unigryw, mae'n chwaraewr o fri. Ond i jyst yn poeni chydig, falle mae Llewod yn sicr yn y hanner awr cyntaf yna, yn rhoi metra eitha hawdd i gwrthwynebwyr. Pryd oedd y boys, y cochion Queensland yn ffresh, a nhw'n rhoi popeth mewn i'r gêm. Ond nhw'n ennill y llinell fantas ychydig yn rhy hawdd i fi. Y chwaraewr mwy o talent o gyda nhw tu ôl oedd Ynta Paisami. Mae fe wedi dod nôl lawr o garfan Australia. Ac oedd e'n edrych yn gorfforol, oedd e'n threat i ni heddiw. Ia, a couple o line breaks hefyd, o gwmpas y blaenwyr. Felly, just y pac, mae rhaid nhw just edrych a sut maen nhw'n cychwyn y gem yma, a pa mor pŵar, y faint o pŵar maen nhw'n dod ar y llinell fantas. So, pryd mae'r gêm yn mynd mlaen i'r gêm prawf, y prawf cyntaf na yn erbyn y Wallabies, mae'r pŵar sydd yn dod at y tîm Llewod yma, Valentini, Fraser McWright, mae boes sy'n mynd i cario'r bil yn gryf, mae'n boes pŵarus iawn. Ond dwi'n meddwl, ond maen nhw'n gwybod beth sy'n mynd i dod yn erbyn Awstralia, y dwyster sy'n dod ar lefel ryngwladol, herwydd mae'r chwaraewyr yma, maen nhw'n chwarae ar lefel ni. Mynd i'r gêm yma am beth, dyn nhw ddim yn gwybod beth i disgwyl. Mae nifer o newidiadau, herwydd dyw'r chwaraewyr ddim wedi dod lawr o'r carfan Awstralia nôl mewn. A so nhw'n siŵr beth i disgwyl o'r tîm sy'n really mynd i dod mas yn erbyn nhw hefyd. So mae rhaid cofio hwnna. A mae fe'n dal yn gynnar yn y daith hefyd. A ni sôn a Marw a Jack yn eich atebion chi fyna ynglyn â'r blaenwyr. Y cydbwysedd y reng ôl, oedd hwnna'n well heddi? Oedd e'n siwto Jack yn fwy? Pwy oedd e'n wario gyda yn y reng ôl na? Wel, roedd efe fwy o cyfle i Jack cael ei dwylo ar y bel. Yn wedi yn y hanner cyntaf. A fi'n dwlu, maen nhw wario Jack ar yr edge. So mae'n bwysig pan mae chwaraewr fel Jack da chi ar un ochr bod chi'n gallu trysgrwyddo'r bel i ddefnyddio'r mantes i da fe. Mae fe'n gryf ar ei trad. Dyw ddim chwaraewr mwyaf gorfforol o safbwynt uchder na pwysau, ond mae'r ffaith mae'n gallu trosglwyddo pwysau fe'n dda pryd mae fe'n redeg. So, o'n i'n bles iawn o perfformio Jack, a y ffaith bod seren y gêm, fi'n credu bod pawb yn hapus iawn. Mae sydd fel hyfforddwr, bydd yn gweithio chi, mae fe'n air, jyst yn metr neu ddwy ychwanegol na ar edrych cae. A ti'n iawn, mae fe'n yn y tackle, mae fe'n edrych bod e'n mynd i stop o reit, mae fe'n ennill 2-3 metr arall, a mae fe'n mor pwerus.
Felly, be ni'n gweud yw ni'n anghytuno gyda Paul a fel oedd Paul di gweld y gêm. Fe beth yw'ch ateb chi'n gyffredinol, boes? Cant y cant. Ie, sorry Paul. Sorry, Paul. Diolch am y cwestiwn nhw. Digon o chwaraeon i chi yn ystod yr wythnos nesaf. Fy Tôr de France di Sadwrn, allwch chi wylio'r holl ddrama ar S4C. Mae'r disgwyl ar ben i dîm Ryan Wilkinson. Prynawn Sadwrn, mi fydd Cymru yn herio'r iseldiroedd yn gêm gynta Euro 2025. Pidwch a methu'r diwrnod hanesyddol yma. Mae'r gyfres yn symud i New South Wales i Sadwrn ar gêm yn erbyn y Waratahs. A chofiwch am y Llew-Fod, y cyntaf o'r daith ar gael i wylio ac i wrando ar Spotify, Click, BBC iPlayer a YouTube chwaraeon S4C. Rob McBride, Alun Jones a Sir Gareth Edwards oedd yn gwesteion cyntaf ni, werth gwylio a gwrando. Right, saibon bach o'r gêm nawr, ydym ni nôl am eich barn chi am y gêm nesaf mewn munud, right? O'n i'n gwylio ar cyfryngau cymdeithasol wythnos yma. Perthynas oedd yn blodeuo fewn y garfan, perthynas Finley Beelum a Ellis Genge. So, be fi eisiau gofyn i chi yw, pwy ddath yn ffrind ar daith y Llewod na fyddech chi wedi meddwl bydd y cysylltiad gyda chi? O chi ddim yn meddwl bod chi'n mynd i lico falle? Pwy sy'n ateb gynta? Wel, 2009, es i ar y taith Llewod cyntaf fi, a oedd boi am profiadol yn ware yn Cris Rhif Stephen Jones. A nes i fod yn ffrind. Na, fi ddim yn cyrraedd hwnna. Fi eisiau'n arall. Keith Earl, oherwydd o'n i ddim yn abod Keith. Fe oedd y llew ifancach o Dani ar y taith yn 2009. Ie, 2009. A nes i rannu stafell da Keith. A oedd e'n crwt mor ffein. A fi'n cofio, oedd da fe'r cyfrifoldeb o gyfalu am y llew o Dani fel masgod. Bill. Fe Bill oedd enw? Ie, Bill. So, Nes i ddim cymryd lot o sylw o'r llew, Na. All yours, Ailsey. 2009, definitely. Ond oedd e'n becso siw gymryd o Bill, pob tro ni gadael y stafell, oedd e'n mynd nôl i'r stafell, yn neud yn siŵr bod yn cwato Bill, oherwydd oedd ofn dy fe, bod Paul O'Connor neu'r bechgyn mynd i cael allwedd i stafell ni, a dwgyd Bill. So, ie. Yn becso siw gymryd o'n Bill. So, nes i ddod mlaen yn dda gyda Keith. Ti ddim yn meddwl bod ti'n mynd i. Ken Owens? Na, cwpl, ond fi'n credu un mwyaf, yn traddodiadol, dyw bachwyr ddim rili'n dod mlaen yn gilydd, yn traddodiadol. Ond ar y daith, des i mlaen a ffrindiau dda gyda Llew-Fod yn Dici. O, mae fe'n fwy lyflu. Da ni yn cystadlu am Cris, ond fi'n credu, ni lot henach na fe, so dde'n gweld fi fel bron ei dad a edrych ar ôl e. So nes i edrych ar ôl e eitha lot, ond ddeithon ni mlaen a dal yn ffrindiau mawr heddi. Mae fe'n gymeriad, fi'n gweld sy'n byddech chi'ch doi'n dod mlaen. A mae da ni llunas, nath e'n actually nghofio eithon ni un diwrnod lle oedd rhaid dod â crysau clwbau gytre ni, a dde ddim wedi dod â un. So nes i roi benthyg Cris Athletic cyfyrddin y fe. So ni ddoi yn ei cerdded rown yn crysau'r Athletic. So yn briliant. Hwna'n bromans go iawn, Rhan o'r clwb nawr. Jamie, ateb right yma, please. Boi ti'n afon eitha dda, Ugo. Dwi'n fydd naw, ie. Pam o ti'n meddwl bod fe'n mynd i fod yn rili coci? O, just, falle boi y Llundain, Harlequins, mate. Ie, o'n i'n holl o gwahanol personolaeth fe. A fi jyst yn cofio hanner ffordd drwy'r taith yna, o'n i'n eistedd yn y hot tub yn Johannesburg, a just dod i'n abod ei gilydd dda. O, lle ddechrau chi'ch doi'n hot tub, i bach tops chi, yn eich budgie smugglers chi. Enjoyo. Na, mae'n fwy neis. A ti di dod â dy gap ti mewn i? O, dw. Ie, mae Ken di dod o bag o stash efo hyn. Mae Stephen di dod o sos. Mae'n rhaid i wneud yn mor sori. So, pam ni'n gwylio'r gêm, ni'n cael bacon baps, right? A nath o'n dod o sos brownina neu mewn. Pawb yn hapus, no? Pawb yn hapus, a pawb yn joio. Ie, fi'n deflecto chydig, ond cap... Nôl i Jamie, please. Nôl i fi, please. Nôl i fi. Fi'n meddwl mae'r Llewod yn well nag unrhyw tîm yn hanes y gêm yn connecto traddodiad efo hanesyddol. Pryd chi'n cael eich ddewis i cynrychu o'r Llewod, chi'n really deall a chwaraewyr sydd wedi wario o'ch flan chi. A rhyw 5-6 mlynedd yn ôl, wnaeth y Llewod penderfynu roi capiau i pob chwaraewr sydd byth i gwisgo'r Crys Coch. Right? A fi'n meddwl oedd peth... Really, really lovely. I cael hwn yn y post. A mae pob llew. A hyd yn oed Llewod o dan cant, mae mwyafrif o'n nhw nawr di marw, ond danfonio'r capiau teulu nhw. Right? Felly, a chi'n connecto trwy hanes. Right? A mwy nag unrhyw tîm arall,
Dych chi'n gwybod pwy chi'n cynrychioli, pwy chi'n gwisgo'r Cris Coch na? Llewr i beth i ti? 7-5-7. 7. Steve, pa rwyf ti? Ta'n gofio, mae dan. Mae da fi'n enodiadau fan hyn. Stephen Jones, llew 7-4-5. Ken Owens? 8-2-9. O, wrth gwrs bod ti'n cofio. Tatŵ dy ti, se? Fi'n cofio... Fi'n meddwl Scott Cwnell, 666 o Scotty. O, fi lygo hwnna. Right. Dewn ni fy nôl nawr te, dy gêm nesa, Waratahs. Ti'n abod y tîm yn dda iawn, sio dyn ni'n mynd i fynd erbyn y Waratahs, Jamie? Wel, gobeithio bod yn gyn cystadleuol to, ond mae'n anodd gweld sut mae'r lleol ddim yn ennill gan 45 to, i fod yn onest. Sa'n cwyd sio... Ond beth yw y gemau nosol, y fe? Yn traddodiadol ar y teithiau, dyna beth sy'n digwydd. Yn sicr, falle oedd Zela Newydd yn 2017, ychydig mwy yn cystadleuol yn y gem yna, ond yn traddodiadol nawr, ni wedi dod yn iwst i'r Llewod ennill y gem yma. Mae'n wedi release o cwpl o'r boys o'r Wallabies to i ware dros y Waratahs, ond mae'n anodd gweld sut mae'r Llewod ddim yn ennill gan 45 pwynt yn Sydney. Os eisiau nhw'n rhai mwy o chwaraewr yngwladol i war erbyn? Mae'n anodd, erwydd ni siarad am safbwynt y Llewod, ond mae Joe Schmidt, mae plan hefo fo, a dyw e ddim moyn colli chwaraewyr i anafiadau. Mae fe moyn, pan mae'r gêm prawf agoriadol yn dechrau, mae fe moyn rhoi tîm cryfa fe mas ar y ca. A mae fe moyn manteisio ar y cyfle sydd da fe nawr i gweithio ar y ffitrwydd a gweithio ar patrwmau'r tîm fel bod nhw'n barod yn erbyn y Llewod. Os na'r peth, mae'r Llewod yn adeiladu carfan newydd, carfan talentog iawn, ond dyw Awstralia ddim wedi chwarae yn erbyn gyda'i gilydd ers y hydref hefyd. So mae angen yr amser yna gyda'i gilydd. Mae dan nhw gemau yn arwain lan at y gemau prawf. Mae nhw war y Dysil, mae nhw war y Fiji nhw. So mae fe yn galed i nhw i wneud hwnna, as mae angen amser paratoi ar nhw hefyd i bod yn barod am y gemau prawf na. So mae fe'n balans eitha galed i cael. Bydd y Waratahs yn fwy o brawf iddyn nhw na heddi? Na, sa'n credu bydd oherwydd yn traddodiadol mae'r Reds yn tîm i gryfa. A Brumbies, sydd fe? Brumbies, nhw'r oedd y tîm cryfa o Awstralia eleni yn y cystadlaethau super. Wel, diolch boes am eich cwmni chi. Stephen, Jamie, chi nôl gyda fi ar ôl y gêm nesaf yn erbyn y Waratahs. Beth sy'n bod o ti, Deli, ti? Oasis. Hung over from Oasis. Oasis ar nos Wener. Fi sadwn mae'r gêm. Fi'n mynd i Oasis, fyd? A Steve. Wel, fi'n edrych mlaen i gael eich cwmni chi. Ken, mi'n siŵr na i weld ti yn wythnosau nesaf. Mwynwch yn ei pryd ni, boes. Diolch am rando.